Аван. Ӑрусен хушшинчи ҫыхӑну ҫирӗп пулсан малашлӑх та ҫутӑ тенӗ ваттисем. Агропромышленноҫ хастарӗсем ҫак кунсенче вӑрнарсен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗҫ. Агропромышленноҫ тытӑмӗнче тӑрӑшнӑ тӗрлӗ районти хастарсем хальхинче Вӑрнар тӑрӑхне ҫитрӗҫ. Малтанах вӗсене аш-какай комбинатне илсе килчӗҫ. Хӑватлӑ технологисем выльӑх-чӗрлӗх йышлӑ пулни, ҫӗнӗ йышши фермӑсем вӗсен кӑмӑлне тивӗҫтерчӗҫ. Кунта 300 пуҫ мӑйракаллӑ шултра выльӑх валли ҫӗнӗ ферма ҫӗклеҫҫӗ. Куккурус уйне кӗмесӗр чӑтаймарӗҫ шурсухалсем. Ӗлӗкрех ку ҫимӗҫе ытларах чухне силоса янӑ. Вӑрнарсем вара вӑрлӑх хатӗрлеҫҫӗ. Куккурус лаптӑкӗ пурӗ 2000 гектар йышӑнать. Сехетре 50 тонна тӗш тырра типӗтме пултаракан комплекс та ҫак тытӑмра ӗҫленӗ хастарсене хавхалантарчӗ. Пӗр кун кӑна 700 тонна тырӑ типӗтсе ӗҫе кӗреҫҫӗ склада. Вӑл практически пӗчӗк хуҫалӑхӑн тырри пӗр кунта кӗрсе тӑрать. Ҫавӑн пек технологипе ӗҫлеҫҫӗ, что чуна савӑнтарать. Ҫамрӑк пулсассӑн халь дальше больше ӗҫлемелле, хӑрамалла мар. И фермӑсене паян куртӑмӑр, мӗнле выльӑхсем тытаҫҫӗ, мӗнле сӗт суса илеҫҫӗ, мӗнле экономи тума пулать. Конечно, ҫамрӑксене вӗрентес килет вӑл енӗпе. Мӗнле каймалла, мӗнле ҫулпа каймалла. Ҫапах та ҫут ҫанталӑк вырма ӗҫне ура хума пултарасран шикленеҫҫӗ. Малтанхи кунсенче пире ҫӑмӑл ҫунипе эпир чакса ларнӑччӗ. Халь кашни хуҫалӑхах ҫак яра куна усӑ курса тыр-пул пуҫтарса кӗртме тӑрӑшать. Пӗтӗмпе районӗпе 45 комбайн ӗҫлеҫҫӗ. Тыр-пул тухӑҫӗ начар мар. Вӑтамран 26 центнер тухса пырать паянхи куна. Ҫавӑнпа та вот вӑйлӑ хуҫалӑхсен, Карл Маркс ҫӗршывӗн Санар тата хӑш-пӗр хуҫалӑхсен 36, 46 центнер таран та ҫитет. Ҫавӑнпа та пирӗн шанӑҫ пур. Кӑҫал вот районӗпе 40 пин тоннӑран кая мар пӗтӗм лаптӑкӗнчен эпир тӗш-тырӑ пуҫтарса илесшӗн. Чӑваш Патшалӑх Канашӗн председателӗ Юрий Попов ертсе пынӑ ларура агропромышленноҫ ыйтӑвӗсене ҫӗклерӗҫ. Аслӑ ӑрурисем курни-илтни хыҫҫӑн ҫак тытӑмри ҫитӗнӳсемшӗн савӑннине пӗлтерчӗҫ. Вӗсен тавракурӑмӗ пачах тепӗр майлӑ улшӑнни пирки каларӗҫ, хӑмла ӳстерес йӑлана чӗртме сӗнчӗҫ. Регина Кубайкина, Татьяна Трофимова, Андрей Спиридонов, Республика.